Helo, enw fi di Lauren, dwi'n 20 mlwydd oed a dwi'n dod o Abertawe. Dwi'n astudio Marchnata yma ar campws Pontypridd yn Mhrifysgol. Tu ôl I fi fan hyn mae'r undeb, lle mae llawer o pethau mynd ymlaen pob wythnos. A'r canolfan chwaraeon fan hyn hefyd ar campws. Dwi'n byw 5 munud I ffwrdd, felly mae'n rili hawdd dod mewn pob bore am darlithoedd. Fel gallwch chi gweld, mae'r golygfeydd mor hardd fan hyn yn Mhrifysgol, ond fy hoff peth hi am byw fan hyn yw ei fod hi'n mor agos I Caerdydd, just 25 munud ar y tren, a mae'r siopa yna yn anhygoel. Un o'r heriau mwyaf o'n i'n meddwl byddai astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Yn dod o cefndir di-Gymraeg, lle mae neb yn y teulu yn siarad I iaith, roeddwn i'n meddwl byddai safon fy iaith ddim yn ddigon da I astudio gradd trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond gan ein bod ni mewn dosbarthiadau llawer llai ar ochr Cymraeg, mae'r cefnogaeth wrth y darlithwyr wedi bod yn anhygoel. Fe ges I gyfle hefyd I gwblhau interniaeth 10 wythnos trwy gyfrwng y Gymraeg yma yn y Prifysgol o fewn yr adran Marchnata. Mae'r cyfle yma wedi helpu fi llawer wrth paratoi ar gyfer y byd gwaith, oherwydd mae wedi rhoi mewnwelediad I fi o beth mae fe fel I gweithio o fewn y byd go iawn. Mae dod I Prifysgol wedi bod yn brofiad gwych I fi hyd yn hyn, ac mae fe wedi helpu fi paratoi yn fawr ar gyfer y dyfodol.